Misalnya public speaking. Ya, betul. Jadi workshop MC, workshop Oh, iya. Presenter. Tidak usah public speaking ya? Iya. MC aja lah. MC langsung tulis. Baru presenter. BTS ya. Bila mau belajar bahasa Inggris, lalu mau misi, saya Nah, itu nggak dapat bahasa Inggris. Nah, itu saya pakai. Kan ada bidang-bidang apa ya? Untuk tahun depannya. Atau tuh udah, itu udah ada. Makanya malam ini kan kita mau bicarakan. Masuk di proker aja, no? Iya. Iya, masih masuk. Siapa yang tutup? Oh. Suruh dia dulu datang kamari, masih jadi kan kita bisa. Bilang yang waktu udah saya masuk di urusan BPJS. Ada itu sekali. Jadi panitia. Kalau snack sama-sama. Bisa kan sama-sama di rumah. Gua baru tuh apa? Tapi itu sama di kita tuh. Ayo, ayo. Kan pertanyaannya ada tadi kan bukan yang satu. Dia ikhlas tuh kamar. Ya, maksud gua tuh. Bisa kan sama-sama di rumah juga. Baru mana? Kalau bisa, gua langsung. Yang kalian